suaso dari kita mandeh gadangkan sampai kini alun baguno Allah batau umur di badan jaso kamande nan alunado untungan baru yola makan musim pabilo membaleh guna untungan baru yola makan musim pabilo membaleh guna bansai batahun saku jua badan itu mana ba sadang nan ko mungkin de alun yora tak tangan alun tasuh jorum pui muda mungkin de alun yora tak tangan alun tasuh jorum pui muda susah di badan jaso kamande alun tak sampaikan dan dia pada sirat tak tangan Tuhan jua tadi desarahkan jika dirantang singke ubuku indah kataga si batu mejan jika taraga mande jombo pandang kamu diam di tepi taman jika taraga
di badan jasa kamande alun tak sampaikan dan tini abana sirat tak tangan ke Tuhan jua kadir sarahkan jika dirantau singke ubuku indah tataga si batu mejan jika teraga bandejo ambo pandang kamu dia di tapira